Mae Sir Gyfyrddin wrth gwrs yn lle poblogaidd iawn i wario amser gyda'r teulu. A os yw bita ni'n nhw'n bwytau enwog ni ddim yn cymeryd eich bryd chi, beth am gael picnic bach a dod fan hyn i fferm Cwm Cerrig i prynu'r cynhwysion. A pan mae'r haul yn disgleirio, fe mae fe'n dueddol wneud lot lawr fan hyn yn Sir Gyfyrddin, pam nad cael barbecue bach a edrychwch ar y cig mae i gyd. Popeth wedi cael ei godi fan hyn ar fferm Cwm Cerrig. A mae eisiau bwyd arna nawr. Os y picnic chi moyn, picnic chi'n mynd i gael, edrychwch ar y holl danteithion hyfryd yma. Ydych chi pastis, quiche, pethau ar gyfer salad, a edrychwch ar y gownter gaws mwy anhygoel yma. Ac os gennych chi ddant melys, mae'r siop siocled yma yn Llandeilo yn nefoedd.